Tëëkɛ nyam mi tɔt mi ca näk kɛ cäŋ 19 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Näk in nakä jɛ nyam mɔ jɛn wa kɛm ni jɛ dee duɔ̱p ɛ nɛy ti mɔ la cuäär. Cu kɛn nyam mɔ cu kɛn cu kɛp kɛ buɔ̱m. Nyam mɔ ci cië man jɛ report kiɛ ci kɛn la nɛy diaal ni ɣöö ci nyaada cɛ bath ɛ go̱n ɛ gua̱thdan tëë thi̱n kɛ kui̱ kɛn gua̱thdan tëë thi̱n. Nyam mɔ gua̱thidan ca jɛ wä jek thi̱n, ca wä jek in lo̱ jɛn ca jɛ kuny jɔl luaak Kuɔth. Ca lat ni ɣöö ɛn nyam mɔ jiɛn jɛn a lo̱ wëë assignment dɛ wëë jɛ lat kuc mɛɛdɛ mi dɔ̱diɛn mi te rɛy wec in wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱n jɔwdɛ ka̱n nyɔk kɛ liɛŋ ɛ nyɔk nikɛ gua̱thidan i̱ cɛ bath kɛ jɛ. Mëë ci cië man jɛ liŋ, mëë liŋ kɛnɛ ɛ gua̱th mëë ci tekɛ ram mi ci yua̱t, ram mɔ yɔ̱tdɛ kɛ talpon nyaadi. Ca lat ni ɣöö ca gua̱a̱thdan ɛn cɛ wä thi̱n ɛn nyam mɔ, ca gua̱a̱thdɛ ca jɛ go̱o̱r kɛ gua̱thdan wä assignment wëë jɛ la̱t thi̱n kɛnɛ mɛthnikɛ ca lat ni ɣöö ca jɛ ŋa̱c kä cua gua̱a̱th ɛmɔ go̱o̱r ni ɣöö ba jɛ ŋa̱c i̱ gua̱thdiɛn. Mëë cua liŋ ɛ cië man, cu cië man liŋ jɛ ni ɣöö ca nyaadiɛn ca jɛ kual kiɛ ca jɛ kidnap kiɛ ca jɛ kɛp kɛ buɔ̱m ɛ nɛy ti mɔ la cuäär. Nɛy tin kɔn tin ci nyaadiɛn ci kɛn ɛ kidnap kiɛ ci kɛn ɛ naŋ kiɛ ci kɛn ɛ kɛp kɛ buɔ̱m, cu kɛn cië man nyam ɛ jiök ni ɣöö go̱n ɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 1. Mi cië man kɛ thiec ni ɣöö ɛ nyaada puc ɛn mi cia naŋ ɔ ci kɛn lar ɣöö nyaada cu kɛn kɛ jak thurɛ. Nikɛ gua̱th tɔt cu kɛn thurɛ cu kɛn ɛ nyɔk kɛ mi gɛk kɛn ɛ. Kä duɔ̱ɔ̱pdan jɛ kɛn thurɛ kɛ jɛ, jɛ kɛn ɛ kɛ talpon nyam mɔni nyam dan ɛn kulɛ tekɛ dieth kɛ. Kä cu kɛn cië man nyam jiök ni ɣöö mi ɛ te cia yio̱w tɔ̱tɔ̱ ti cuɔp kɛ million mi ɛ te cia kɛ jäk. Bi nɛ nyam, bi nɛ moc kɛ riɛk kiɛ bi nɛ näk. Kɛ kɔrɛ cu cië man nyam cu kɛn jiök ni yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ diɔ̱k. Ɛnɔ. Ala ɣöö kɛn kɛn pek ɛn dan ɛn ca go̱r ɛn itin kɔn la cuäär tin ci nyaadiɛn ci kɛn ɛ naŋ kɛn kɛn kɛ luaŋ kɛ mi jek kɛn kɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mëë ci kɛn nɛy tɔ̱ ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö yio̱w ti nɛy kɛ jek kɛ yio̱w ti ki̱ni ti ku da̱ŋ diɔ̱k. Yio̱w ti kɔ̱kiɛn ci nɛy kɛ bi luaŋ kɛ mi jek nɛy kɛ kɛ yio̱w ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Kä cu nɛy tin kɔn ti naŋ kɛ nyam ɔ kɛ buɔ̱m kiɛ cuäär cu kɛn cië man nyam ɔ jiök ɛn ɣöö kä yio̱w jakä kɛ. Kɛn yio̱w ti kɔn jakä kɛ kɛ gua̱thdan na bit kɛ kɛ kiɛ gua̱thdan la yio̱w la ka gɛr kɛ thi̱n ce̱tkɛ nyin gem ni ti kɔn. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p la yio̱w la ka jakä jɛ cu kɛn cië man nyam ɔ jiök ɛn ɣöö jakä yio̱w kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kɛn cueerɛ tɔ̱ni ca lat ɣöö kɛn lɛ kɛn ɛ thiecni yio̱w ti cuɔp kɛ million ti million 5 kiɛ million 4 kiɛ million 2. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci kɛn thiecni million 1, duundɛ ɣöö kɛn cië man nyam kɛn kɛn yio̱w tɔ̱ kɛn kɛn kɛ lua̱ŋ. Ca lat ɣöö kɛn cueerɛ ti cu kɛn ɣɔn ɛn ɣöö, dee kɛn yio̱w ti kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ go̱r kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö ci yio̱w ti kɔn ci kɛn kɛ jakä cikɛ cop. Cu ŋot bä, ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn nyam ɔ dee kɛn ɛ luny kiɛ dee kɛn ɛ release. Ɛ tok, kɛ cäŋ 19 ɛ bi kä cäŋ kä 20 wä kä cäŋ 21 ɛnɔ, kä jɛn pay 8 ɛmɛ. Cu ŋot bä ɛn ɣöö ci kɛn nyam ɔ, ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dee kɛn jiök ɛn ɣöö ji̱n jiɛni ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ man nyal guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba nyaadiɛn ba jɛ luny ɛn i̱ ti kɔn la cuɛ duun ɣöö cu kɛn ci cuɛ ci kɛn nyal ci kɛn luny kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö ka̱n yio̱w ka̱n kɛ thiäŋ kɛn diaal ɛnɔ. Ɛn nyam ɛ cɔalɛ Christina jɛn tekɛ dieth kä mɔ. Kɛ cäŋ 23 kä jɛn pay 8 ɛmɔ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Cu puɔ̱n nyam ɔ cua jɛ gɛk kɛ nɛy ti kɔn la cuäär. A tok kä cäŋ 19, cäŋ 20, cäŋ 21, bikɛ cäŋ 22. Kɛ jɛn pay 8 ɛmɔ la kɛn ruac kɛ ciɛ man nyal kɛ ɣöö jiök kɛn ɣöö ŋuɔ̱n ɛ yio̱w. Mëë cäŋ mëë jɛ cop kä cäŋ 23, cu nyam ɔ cu puɔ̱n ɛ cu rɔɔdɛ ŋuk ɛ lo̱ cu bath kä lany ɛ lo̱ ca jɛ lɛ nɛn. Kä cu kɛn cuäär tɔ̱ni, cu kɛn cu pɛl ni ɣöö ci kɛn lɛ ruac kɛ dieth nyamɔ, kɛ ɣöö ci mɛn go̱o̱r kɛn ci kɛn jek. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kuac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci tuɔɔk kiɛ mɛn ci tuɔɔk kä nyamɔni. Kɛ mëë ci kɛn ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ciɛ man nyal ɛn ɣöö ci nyaadiɛn cɛ kɛn lo̱ cɛ lɛ ŋot kɛ mi ruacɛ kɛ kɛ, cu kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë jɛ kɛn yio̱w kɛ jɛ kɛ betting, email ëë ci kɛn ɛ use, la email nɛɛn tɔ̱, cu kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn gua̱thdan ɛ wëë thi̱n bi kɛn ɛ ŋa̱c. Cua email ɛmɔ cua jɛ go̱r, mɛn thar, mɛn gua̱thdan ɛ wëë cuɔ̱ŋ ni thi̱n. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nyaadiɛn dɔ̱ŋ cɛ ŋot kɛ tëk, kiɛ dɔ̱ŋ ci kɛn ɛ naŋ gua̱a̱radiɛn, mɛ ca jɔwdɛ ca jɛ la liŋ thi̱n. Kä go̱r kɛn ɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nyaadiɛn ŋot tëkɛ kiɛ ca nyam ci li̱w. Kä kɔr kä mëë ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn cuɛɛr ɛn ɣöö ca kä jakä yio̱w. Rɛy yio̱w ti kut, ki̱ni ti kut da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱, cu kɛn yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kuɔr cu kɛn ɛ ka̱m raar thi̱n lo̱c ci ki̱ni ti kut da̱ŋ rɛw cikɛ duɔth rɛy bɛŋ kädiɛn. Kɛ gua̱th ëëdan ëë ci kɛn ɛ ɣɔn ɛn ɣöö bi ɣöö kä bɛŋ kɛn ciɛ man nyal kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ yio̱w tin kɔn i̱ kɛn kɛ jak jek kɛn kɛ ŋa. Kɛ gua̱a̱th tɔt cua wä jek ɛn ɣöö yio̱w tin kɔn ya jak, cakɛ jak gar mi tɔt dɔ̱diɛn. Gar tɔt ɛmɔ kuɛ ram mi da̱a̱n naŋ nyal kɛ buɔ̱m, cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ kuakɛ, bɛ jakä ɣöö ba jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ, mi wä kɔn kä ɣöö mɛn ci rɔɔdɛ la̱t kä jɛn kui̱ nyamɔni. Mëë ci ciɛ man nyal kɛ polith kɛɛl cikɛ nyɔk jiɛn ca gar mɔ ca jɔ kɛp ram mi da̱a̱n tekɛ bɛŋ a ka̱n. Ca jiök ɛn ɣöö nyaada, cia jɛ naŋ, nyaada jani, kɛ ɣöö ji̱n, Jɛn ji̱ ram mi dan ca jak yio̱w cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ci ɣän naŋ nyaadu nɔni ram mi dɔ̱diɛn ci ɣän. Kuacɛ jakä ni yio̱w kɛ duundɛ thilɛ mi ŋa̱c thi̱n. Kɛ thuɔ̱kdɛ garɛ mɛ ca yio̱w ca kɛ jak kɛ duundɛ kɛ jɛn kui̱c mi naan tuɔk duundɛ ɣöö jɛn kɛn pa̱nykiɛn gurkɛ tekɛ liŋ kɛ piny mɛni mi ca wä jiök ɛn ɣöö kɛ ŋa mi ci yio̱w ti cikɛ ka̱m raar kä ji̱ mɔni. Cu kɛ jiök ɛn ɣöö ɛ ŋak cu na cu jiɛn na wä dhɔr gaarɛ mɔ ala gardan ɛn min ci nyal ci naŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu polis ni cu kɛn gua̱a̱th dan lat kɛ betting thi̱n. Kɛ ɣöö betting lat kɛ jɛ ni tin kɔn ti la ŋuɛni cu na nyɔk jiɛn cua jɛ wä go̱r in garɛ mɔ ɛmɛni mi ca jɛ wä jek. Kɛ ɣöö ca gua̱a̱th dan lat kɛ betting thi̱n kɛ liw ca jɛ ŋa̱c mɛni ɣöö ɛ gua̱a̱th in naŋ kɛ yio̱w kɛ jɛ mɔni cua thar kɛ liw cua jɛ ŋa̱c ɛ polis ni kɛ ɣöö polis ni cikɛ mat kɛɛl kɛ ni tin kɔn ti la ci mani nyal. Mɛn ci bɛc ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ cua ji̱ kɛn ɣöö ram mandan ɛn gul nyamɔ gul ɛ naŋ gul a ram mi mɔ mi ŋäc rɔɔdɛ kɛn nyam cɔal kɛ Christina. Kɛn la kɛn ɣöö luaak Kuɔth ɛ kɛɛl ɛmɔ. Alo la kɛn ɣöö kɛɛl alo kɛn ni ti ŋa̱c kɛ rɔɔdiɛn. Ram mandan ɛn ku nyamɔ ku jɛ kidnap kiɛ kɛpɛ kɛ buɔ̱m. Ram mi ŋäc jɛ ɛnɔ. Gar mɛ cɔal ɛ Aid. Aid mɔ puɔ̱nydɛ kɛnɛ Christina ca lat ɣöö kɛn pith kɛ kɛɛl ni jɛn gua̱th kɛɛl ni luaak Kuɔth ɛ kɛɛl ɛmɔ. Ɛn gar dan ɛn ku nyamɔ ku jɛ lɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Gua̱th mɛ mëë ca gar mëë ca jɛ kɛpɛ polis ni kɛ gua̱th dan i̱ ca jɛ ku ji̱ŋ ni gua̱th dan ti gua̱n thi̱n. Cua wä ji̱ kɛn wä jɛn gar mɔ cɛ nyamɔ cɛ jɛ näk nyamɔ dan cɛ kidnap. Mɛn go̱o̱rɛ yio̱w ti 1 million kä ciɛ mani kɛ wä dee jɛ kulɛ luny. Jɛn cɛ nyamɔ cɛ jɛ näk kɛ cäŋ 23 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Kä cua nyamɔ cua jɛ kuny bä ni dhɔrɛ, dhɔr gua̱n. Jɛn dan ci tuɔɔk cu jɛ kuny thi̱n. Mɛn kuɛ la rik di̱i̱t ɛn gar mɛ puɔ̱nydɛ mi ci nyal ci näk ca la do̱ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nyiman cɛ kɔn näk. Ɛnɔ alo kanɛ ŋa̱c alo jɛn cualɛ wa ɛ serial killer kiɛ ram mi la nɛk nath. Ɛnɔ ɛn gar mɛ mi gui ɛn thurɛ mɛ gua̱a̱th mɛ kɛnɛ nyamɛ. Ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ nyamɛ ni nyɛ duel gɔr mi tin nyɛ duel gɔr kä. Ɛnɔ jɛn gua̱a̱th dan wacɛ kɛp thi̱n jɛn gar mɔ kɛ nyɔk kɛn kɛ nɛy ti maar. Kiɛ maar kɛ ko̱di kɛ kɛn pith kɛn kɛɛl ŋot kɛn kɛ kuɛ kɛ jɛn ɔ ci kɛn lɛ wä kɛm ni jɛ kɛ go̱r kä ba ka jakä yio̱w. Ca la do̱ŋ gar mi ci ɛn cäŋ ɛ nhiam kä jɛ wulɛ ka lätdɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la gua̱a̱r go̱r kɛn ɔ ba kä ti̱i̱t ci kɛn bia jäl kä ro̱diɛn bi kɛn ɛ jäl kɛɛl. Nɛmɛ daa jɛn daan dee kɔn liŋ kɛ kui̱ nyamɔ ca näk ɛn ɛ mɛɛdɛ kiɛ ram mi mɔ ti kɛn kɛɛl. Ɛnɔ nɛmɛ ɛ jɛn daan di yɛn liŋ kɛ kui̱ jɛn kɛ kui̱ nyamɛ mi ca näk ɛ ram mi te kä Twitter mi la mɛɛdɛ kiɛ ram mi ŋa̱ckɛ. Ɛn tɛmɛ gar mɛ ca yɛn cu mɛn ni diaal kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin tekɛ liŋ kiɛ tin ca rɔ mat kɛ ɣöö kɛn jäl kɛn la group mi. Jɛn story mi naan di liŋ ɛn ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.